Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliak-liak dunsanak dalam Kucindan Minang, puta lagu Ciek Uda. Pastinyo basamo Etek di siko, jadi beko Etek akan manghibur dunsanak di rumah. Yang nio bakirim salam, yang nio mintak lagu, bisa langsuang beko bergabung jo Etek di siko via telepon ataupun via WA. Nah, untuak dunsanak beko yang nio bergabung via telepon itu bisa langsuang di nomor 0811661007. Nah, untuak dunsanak yang nio bergabung di WA itu di nomor 082280975755. Yang pastinyo beko dunsanak bisa bergabung jo Etek via telepon itu, awak bisa maota-ota. Kalau untuak dunsanak yang nio bergabung via WA, itu mudah bana, dunsanak tingga ma-WA-kan nomor yang alah ado, dunsanak sabuikan namo dunsanak sia, dunsanak dima, bakirim salamnyo untuak sia, mintak lagunyo apo. Jadi beko akan langsuang Etek putakan. Nah, untuak ari kini Etek nio caliak dulu list lagu yang akan Etek agiah ka dunsanak di rumah pastinyo. Jadi beko dunsanak bisa mintak lagu sesuai list yang alah Etek agiah. Nah, kalau untuak penelpon itu bisa bebas ma-request lagu di luar list. Itu khusus penelpon yo. Jadi kalau untuak dunsanak di WA itu, mintak lagunyo sesuai list. Nah, awak cubo caliak list lagu yang ado hari kini, dunsanak. Ado 14 lagu. Yang partamo, Indak Ka Jodoh dari Marsha dan Yurna. Ado dari Putri Salsabila, Cinto Nan Indak Sapadan. Ado dari Uda Tapacik di Hulu, Andrea, Nasib Seorang Seniman dari Embong Weni. Salanjuiknyo ado dari Nedi Gampo, Lego Pagai. Ado dari Putri Heriksan, Undangan Ka Jadi Tangih. Ado dari Yeni Milova, Batangguang Nasib. Ado dari Bayang Kasiah di SMA, Yolan Coto dan Nadine. Ado dari Vicky Koga dan Putri Jolia, itu Kenangan Cinto. Salanjuiknyo dari Indak Ka Jodoh dari Marsha dan Yuna. Salanjuiknyo Dalam Bilangan dari Prau Saputra. Ado dari Jem Sikumbang, Nasib di Rantau Urang. Ado dari Mimi Gemini, Duo Talago Cinto. Yang terakhir ado dari Gilang Ramadan, Hilang Indak Bapasan. Nah, itu list lagu Etek yang ado di hari kini, dunsanak. Ado 14 lagu. Jadi, kalau untuak penelpon, buliah mintak lagu di luar list. Tapi kalau untuak yang ma-request lagu via WA, itu silakan ma-request lagunyo yang ado dalam list. Nah, Etek cubo angkek penelpon partamo Etek di siang hari ko. Alah ado atau alun ko? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Salah tu, Cek. Onde, ko Etek tahu sia, iko pasti Ibu Wati di Gurun Laweh. Pandai bana Etek manakok yo. Alah hafal dek Etek suaro Ibu tu. Iyo, penelpon dak aktif tu ari mah. Onde, baa kaba Ibu, lah sehat kini ko? Alhamdulillah, alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Bukan motor Etek kini mah, bae Etek kong. Baa, Bu? Nyebut bana suaro Etek kini mah. Onde, masya Allah. Iyo tu, Bu. Mangantuak Etek, Tek. Indak, Bu. Iko Etek, iko apo mah, Bu? Inyo biasonyo Etek pakai bulu mato taba kan. Kini bulu mato ko tangga, Bu. Jadi agak urang bantuak urang mangantuak Etek bantuaknyo. Pernah Etek pakai bulu mato taba nampak di Ibu tu. Biasonyo pakai bulu mato taruih, Bu. Kini indak gitu, ha. Alah makan siang Ibu ko? Alah, Tek. Apo samba buek, Bu? Samba Ibu pangek masin ikan tadi, Tek. Onde, tadi Etek buek apo, Bu? Etek buek, ndak, ayo, Ibu buek pangek yo, Etek buek go, apo, jariang batokok pakai ikan asin. Eh, samo samba Ibu ka patang tu, itu samba Ibu patang tu. Oh, patang itu samba Ibu. Ah, Etek tadi itu samba Etek mah, Bu. Bisuak ko alo lai. Jariang ikan asin. Jariang agak maha kini, Bu. Jadi jarang Etek makan jariang kini. Nah, maha kan, lain murah ni, Tek. Etek bali patang masih 1.000 ciek, Bu. Bali 10.000 dapek 10 buahnyo. Biasonyo 10 buah tu 4.000 nyo. Ya, Etek sorang tu lah, abih lah salasai tu lah. Ah, iyo nak, Bu. Ibu nio mintak lagu apo kini ko, Bu? Ibu Talago Cinto, Tek. Talago Cinto, Mimi Gemini, Duo Talago Cinto. Jadi, bakirim salam Ibu untuak sia? Untuak Etek. Terima kasih, Ibu. Pertama kali. Jadi. Untuak En Pagai. Iyo. Dik Malin, Unya Safni, Ontin, Jadi. Uci, Arimbi, Yokta. Tapi namo sadolahnyo. Jan sabuik lah, Bu, bungkuih sa sadolah, ndak tasabuik di Ibu do, rami urang di Padang TV, Bu. Udin mano, Teh? Udin, di ma Udin, Teh? Ah, Udin nyo ado kesibukan lain kini ko, Bu. Ado pekerjaan lain, Bu. Jadi, Teh, Udin ko dek duo mah, Bu. Udin Liok, Bu. Udin Liok atau Bukan Udin, oh, Udin Sunguik, Bu. Udin Sunguik lah tibo di Jakarta, Bu. Oh, Jakarta nyo. Iyo, nyo, apo, berlibur, berlibur, berlibur. Ndak karajo situ le doh. Lah, bisuaknyo kembali, Bu. Kini nyo ka Jakarta lu. Iyolah, tu Udin Liok bagai salam etek yo. Ah, jadi, Bu. Ah, anak-anak ibu yang di rantau, keluarga ibu di rantau, dunsanak ibu di Padang, kasadolahnyo disalami. Jadi, Bu. Padang Depon Deko nan ka masuak sado disalami. Ah, jadi. Bungkuih se sadolah, Bu. Bungkuih se sadolahnyo, Tek. Ah, jadi, Bu. Yalah, Bu. Acok-acok bagabuang, Bu. Eh, tiap hari ya, Bu, bagabuang, Tiap hari, Bu, bagabuang. Harus tu ya, Bu. Batunggu-tunggu bana, Etek jo kawan-kawan ko nak, Bu. Iyo. Ah, jadi. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dunsanak, penelpon pertamo Etek, itu tu penelpon setia, satiok hari Ibu Wati di Gurun Laweh. Jadi, Bu Wati ko keceknyo selalu bergabung dan selalu bakirim salam, bakirim pasan, mamintak lagu. Yang pastinyo, terima kasih untuk Ibu alah bergabung dan menunggu-nunggu Etek dan kawan-kawan. Nah, untuk dunsanak yang nio bergabung bantuak Bu Wati tadi, yang nio maota-ota samo Etek, nio bakirim salam, nio mintak lagu, beko bisa langsung sajo bergabung di nomor telepon 08116610007. Dan juo untuk dunsanak yang nio bergabung via WA, itu di nomor 082280975755. Tek caliak WA lah, ado yang masuak. Tek nio bacoan WA dunsanak yang alah masuak dulu. Assalamualaikum, Kucinan Minang. Waalaikumsalam. Mintak lagu Cek Uni. Lagunyo dari Nedi Gampo. Ah, dari Dio di Aurduri. Salam-salamnyo untuak anak jo bini. Jadi Uda Dio. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Kucinan Minang. Salam-salam Ciek Etek untuak alumni SMA Semen Padang 2003, 2004. Puta lagu Ciek Etek yang nomor 4. Salam dari Afil Sikumbang di Banda Buek. Jadi Uda Afil, tarimo kasih Uda. Assalamualaikum Kucinan Minang. Waalaikumsalam, puta lagu Ciek Uda. Taragak puta lagu nomor 6 keceknyo. Iko dari Marizon di jalan. Nah, elok-elok di jalan Uda Marizon. Oh, di Jalan Tunggang dunsanak, di Jalan Tunggang. Kirim salam untuak Kak Nadia di Yogyakarta. Semoga Kak Nadia manonton Kucinan Minang. Jadi, Uda, Kak Nadia ko dapek salam dari Uda Marizon di jalan, ceknyo. Untuak semua Kucinan Minang sadonyo bagai, tarimo kasih, Etek. Jadi Uda, samo-samo. Assalamualaikum Kucinan Minang, puta lagu Ciek Uda. Waalaikumsalam, selamat siang Etek, selamat siang. Dari Buna Adek di Lubuak Buayo. Halo, Buna. Minta lagu Ciek Etek, Hilang Indak Bapasan. Hilang Indak Bapasan. Salamnyo untuak fans Padang TV kasadoalahnyo. Untuak seluruh kru dan juo untuak yang bertugas hari kini. Salam dari Bunda Adek. Tarimo kasih. Samo-samo, Bunda. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Saya Putra di Bungus dari kampus Unand, Kak. Bungsu kampus Unand. Jadi, Putra request lagu ciek, Kak, judulnyo Cinto Indak Sapadan. Salamnyo untuak Azizah di Banuaran. Nah, jadi, Uda Putra ko mintak lagunyo Cinto Indak Sapadan, salamnyo untuak Azizah surang se gitu. Jadi, ada apa iko antara Uda Putra dan Uni Azizah ko, ah? Dan untuak sanak-sanak di rantau, tarimo kasih. Jadi, samo-samo Uda Putra. Puta lagu ciek Tek dari Sahira dan Excel. Halo, Sahira dan Excel. Puta lagu, judul lagunyo apo ko, sayang? Uda puta lagu ciek, lagu Merak Bengkauni. Oh. Jadi, kini karena mudik lah salasai, masih ado kironyo urang nio lagu Merak Bengkauni, ya. Beko Etek putakan Merak Bengkauni tu. Yo, dunsanak, mana tahu ado dunsanak awak di rantau yang pulangnyo setelah rayo. Nah, itu tadi WA yang baru masuak yang alah Etek bacoan. Jadi, untuak dunsanak yang nio bergabung via WA, beko bisa juo di nomor 082280975755. Untuak ditelepon di nomor 0811. Ado telepon. Halo, assalamualaikum, Kucinan Minang. Halo. Halo, Kucinan Minang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kucinan Minang. Puta lagu ciek Uda. Ustaz Cek. Ah, jadi jo apak, jo Uda atau jo sia Tek mangecek ko? Iko dari Uda. Uda apo, Da? Uda Nudi. Uda Nudi di ma? Di Bandar Buat. Oh, di Bandar Buek. Jadi, baa kaba, lai sehat, Da? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah makan siang Uda ko, baa kok loyo bana suaro Uda ko? Halo. Halo? Halo. Yo, Uda, baa Uda? Mintak lagu apo Uda ko? Halo? Ah, halo. Iyo, mintak lagu nomor bara, Uda? Nomor 6. Nomor 6. Jadi, kirim-kirim salamnyo untuak sia, Uda? Untuak Nugi, untuak Winda. Iyo. Untuak Malin. Jadi? Ya. Halo. Halo, yo, untuak sia lai, Uda? Ya, untuk semua Padang Piti. Tarimo kasih, Uda. Iya. Ado lai, Uda, itu se? Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uda Rudi di Banda Buek, ceknyo. Kayaknyo Uda Rudi ko alun makan, no, lai do. Makanlah dulu, Uda. Atau Uda sadang tidak enak badan. Nah, jadi untuk dunsanak, Etek ingatkan juo tetap jaga kesehatan ya, dunsanak ya, karena cuaca tidak menentu, kadang paneh, kadang hujan, kadang damam, kadang flu, ah, beko. Jadi dunsanak tetap jaga kesehatan. Walaupun awak alah ado surat terbuka dari Jokowi, keceknyo ndak baa buka masker di ruangan terbuka, tapi tetap awak harus jaga kesehatan. Tapi kalau untuk dunsanak Etek, rasonyo yang kurang lamak badan, batuak, flu atau damam, wah, kalau pai kalua, walaupun di ruangan terbuka, tetaplah gunakan masker untuk manjago badan awak dan juo manjago urang lain. Jadi untuk dunsanak, Etek bacoan WA baliak dulu sebelum awak puta lagu yo, dunsanak yo. Jadi beko, setelah Etek puta lagu, beko Etek akan hadirkan beko milenial-milenial bertalenta, milenial-milenial yang berbakat. Jadi beko akan mangawanan Etek pastinyo di Padang TV. Nah, iko WA Etek bacoan sebelum puta lagu yo, dunsanak yo. Puta lagu ciek, Etek, Merak Bekauni. Jadi, dari anak kito Isel jo Sahira yang lagi galau. Jadi Isel jo Sahira ko lagi galau, tapi mintak lagunyo Merak Bekauni. Ha, mantap. Jadi awak kalau galau tu ndak buliah lagunyo lagu-lagu galau doh. Lagunyo bia ndak tambah sedih hati awak kan. Nah, lain dari galau lagunyo gitu. Datuak Pasaman rancak jo kama untuak ubek galau. Salam dari Gea untuak Etek, ceknyo. Jadi, tarimo kasih Gea, salam baliak dari Etek. Nah, dunsanak, Etek nio puta lagu dulu, dunsanak jan kama-kama, tetap di Kucinan Minang, puta lagu ciek Uda. Penerimaan peserta didik baru, PPDB SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh, tahun pelajaran 2022-2023. SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh merupakan sekolah binaan ICBS Payakumbuh di bawah asuhan Dewan Pembina Ustadz Haji Ahmad Maududi, Lc., MA. Mutiara Hati berlokasi di pusat kota Payakumbuh dengan menghadirkan program pendidikan terpadu di bidang tahfiz, akademik, akhlak, dan adab Islami. Mutiara Hati menerapkan kurikulum pendidikan nasional, kurikulum YSIT Indonesia, dan kurikulum Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh. Mari daftarkan putra-putri Anda ke SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh. Ingat, mulai bulan Februari 2022, Padang TV hadir di channel digital. Siaran televisi digital mudah diakses. Tambahkan set-top box pada televisi analog Anda. Nikmati tayangan berkualitas dengan gambar dan suara terbaik di siaran digital Padang TV. Perlengkapan set-top box bisa Anda dapatkan toko-toko elektronik terdekat. Televisi digital, bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Mari sukseskan migrasi televisi analog ke televisi digital. Yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call. Padang TV, tangguh di era digital. Dia sudah membuang bola panas di kakinya kepada Kedua-duanya bisa mengambil peran bagaimana menggoreng yang baik. Nah, siapa yang menggoreng yang bagus, dia akan naik. Apa? Persoalan pribadi kita ini. Tanya aja masyarakat. Nanti susun oleh partai. Kita ada panggil juga beberapa calon. Saya tahu, ini hanya menghabiskan dana 20 miliar saja. Baca. Tunggu dulu saya jelaskan. Nggak, baca dulu itu. Kamu jangan nunjuk saya. Dulu. Saksikan Kaliliang Kampuang setiap Selasa pukul 21 sampai 21.30, hanya di Padang TV. Penjara bukanlah tempat hanya untuk mempenjarakan saja, tapi juga bisa menjadi rehabilitasi. Kita ketahui bahwasanya kasus korupsi banyak dilakukan oleh lembaga-lembaga lain, yaitu bupati, wali kota, dan lain-lain. Sedangkan KPK sendiri tidak pernah kena. Pasti saya bisa jamin Anda tidak membaca. Karena apa? Karena mayoritasnya orang Indonesia itu hanya men-scroll down semuanya dan checklist. Kebanyakan kita gitu ya, menginstal-instal aplikasi selalu setuju-setuju, agree-agree aja, tanpa membaca dengan baik. Baliak liak dunsanak dalam Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Nah, sabanta ko Etek alah putaan lagu yang dunsanak request di rumah. Nah, kini ko Etek ndak saurang lai doh. Tadi Etek saurang, kini Etek alah rami di siko dunsanak. Pastinyo Etek basamo adiak-adiak awak, basamo milenial-milenial Minang yang punya bakat dan talenta luar biaso. Jadi Etek nio kenalan satu-satu dulu samo adek-adek ko, hai. Dek kurang semangat, hai. Hai, dek kamek-kamek, kalah kamek etek deknyo. Awak nio kenalan dulu sorang-sorang dunsanak nyo dek rami gitu kan. Tu ado lo yang kembar, we ko takuik salah lo etek dan dunsanak di rumah, awak kenalan dulu sorang-sorang. Ko yang dakek etek sia namonyo ko? Sia namonyo, sayang? Quinsa. Quinsa, boleh pinjam mic-nya, sayang? Nah. Quinsa. Jadi Quinsa umurnya berapa? 8 tahun. Quinsa umurnya 8 tahun, dunsanak. Jadi Quinsa ini nari ya? Iya. Nari. Selain nari, Quinsa apo lai kesibukannyo? Model. Model. Model gitu kan. Etek model lo, model-model itu sih gitu. Nah, di sebelah Quinsa, silakan boleh pinjam mic-nya, Quinsa. Siapa ini cantik? Siapa namanya, sayang? Serel. Serel. Kakak, adiak ko nyo bapikia lo, namo awak Serel atau sia yo gitu. Karena nyo kembar gitu, jadi bingung lah dunsanak. Serel umur berapa? 7. Umur 7. Jadi Serel ini kesibukannya apa nih? Nari, model. Model. Model, model aja ya? Iya. Oh gitu. Jadi Serel ini kembar, kita kenalan ke kembarannya Serel. Boleh pinjam mic-nya ke adiknya, kakaknya ini. Ini siapa namanya, sayang? Kakak. Oh, kakak dari Serel. Namanya siapa? Saren. Saren. Oh, yang ini Sarel, yang itu Seren. Oh gitu, Sarel dan Seren. Jadi Saren lebih besar daripada Seren ya, duluan lahir ya? Jaraknya berapa menit? 2. 2 menit. Oh, jaraknya 2 miniknyo dunsanak. Jadinya kembar Sarel dan Seren. Nah, awak lanjut kenalan ke kakak yang sebentar lagi jadi ABG kayaknya. Ke siapa namanya, kakak cantik? Keke Queen. Keke Queen. Keke Queen umurnya berapa? 13 tahun. 13 tahun. Berarti sekolah sekarang kelas? Sekarang sekolah kelas 1 SMP mau naik kelas 2. Oh, kelas 1 SMP mau naik kelas 2. Sekolahnya di mana? Di SMP Semen Padang. Oh, SMP Semen Padang. Jauh dah. Jauh gitu. Jadi Queen ini apa? Bakatnya nyanyi, nari, model? Iya. Oh, mau nyanyi. Nari, model, dancing juga. Oh, multi talent dunsanak. Jadi Keke ko bisa nyanyi, bisa nari, bisa model gitu. Multi talent gitu. Nah, kita lanjut ke adek cantik yang sebelah ini dengan mahkota-mahkota mewahnya. Siapa namanya, sayang? Kio. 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 Kio umurnya berapa? 7. 7 tahun. Jadi Kio ini apa? Model, nari, nyanyi? Model. Model. Ini pakai selempang juara satu ya? Iya. Juara satu apa, sayang? Juara satu tingkat nasional. Dalam perlombaan apa? Ajangnya, eventnya apa? Event HBT. Event HPT. Jadi juara satu nasional event HPT. Itu berarti model HPT gitu ya? Gitu. Nah, dunsanak rami etek di siko. Raso anak etek nan lah ketek-ketek ko gitu. Nah, dunsanak, jadi ikolah model, penyanyi, penari, milenial, talenta-talenta luar biasa dari adiak-adiak awak. Dan iko emang patut kita acungi jempol. Karena kayak Kio yang usianya masih 7 tahun, tapi kemenangannya alah mencapai tingkat nasional, itu luar biasa bana dunsanak. Dan juo ado si kembar Sarel dan Seren, ado Queen yang bisa nari, bisa nyanyi, ado Keke yang bisa model, bisa nari, bisa nyanyi pulo. Nah, dunsanak, etek nio ingekan baliak untuk dunsanak yang nio bergabung via WA dan via telepon, atau dunsanak nio ngobrol mungkin samo adiak-adiak awak di siko beko, bisa langsung di telepon 08116610007. Dan juo untuk dunsanak yang bergabung via WA itu di nomor 082280975755. Etek nio angkek dulu ciek penelpon. Setelah itu awak baca WA dan beko awak akan caliak penampilan bakat dari adiak-adiak awak. Etek nio cubo angkek telepon dulu. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Alah ado telepon masuak, Kucindan Minang. Alun ado telepon masuak lai, dunsanak, awak lanjut ke WA dulu. Assalamualaikum. Oh, alah ado. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Iyo, puta lagu ciek nak. Jadi, jo ibu sia etek mangecek ko, Bu? Nenek di Pampang, Nenek Anissa. Oh, Nenek Anissa di? Iyo. Nenek Anisa. Lagu anu, Katupek Gulai Paku. Oh, jadi Nenek Anisa main gercep se. Lagu Uniang, Katupek Gulai Paku. Yo. Jadi, kirim salamnyo untuak sia, Nenek? Saluruh kru-kru Padang TV itulah. Ah, jadi. Dibungkus se lah. Ah, jadi tarimo kasih banyak, Nenek. Iyo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sabanta ko ado penelpon dari Nenek Anisa, minta lagu dari Uniang Zafni, Katupek Gulai Paku. Jadi, neneknyo main gercep sajo dunsanak, minta lagu pun kirim salam lah, habis ya. Nah, untuk dunsanak yang di WA, yang bergabung di WA itu langsung sajo ka nomor 082280975755. Etek nio baco WA yang masuak dulu. Assalamualaikum, Etek. Waalaikumsalam. Minta lagu ciek, Etek, judulnyo Ratok Pasaman. Tarimo kasih, Etek. Iyo, samo-samo. Iko dari sia ko? Ndak ado namonyo doh dunsanak. Minta lagunyo Ratok Pasaman. Jadi beko awak, insya Allah akan awak putakan lagu ko ciek-ciek yo dunsanak yo, kalau durasi mencukupi. Nah, dunsanak, Etek nio caliak dulu penampilan bakat sorang-sorang dari adiak-adiak ko, awak masih ado WA. Tunggu dulu sanak, awak bacoan WA dulu, selagi masih ada WA. Beko berang lo dunsanak di rumah, baa ko ndak babacoan WA awak, Tek, gitu. Kadang WA ko banyak masuaknyo, sakali masuak dunsanak. Mungkin ado yang beberapa yang ndak tabacoan. Iko, "Assalamualaikum, Etek." Waalaikumsalam. Puta lagu ciek, Etek. Iko dari Ibu Murni di Marapalam. Halo, Ibu Murni. Puta lagu ciek, Ibu Murni di Marapalam. Lagunyo nomor 3. Jadi, Ibu Murni, beko Etek putakan lagunyo. Nah, dunsanak, awak nio langsung caliak sajo penampilan bakat dari Queen. Jadi, Queen akan menghibur awak dengan suara emasnyo kini ko. Silakan, Queen, maju. Nah, Queen ko akan balagu dunsanak, awak caliak suara emas Queen ko. Silakan, Queen. Musik. Rasa deg-degan di hatiku saat ku tatap paras wajahku di cermin. Pipi merah, bibirku merah, mereka menantang setiap pandangan. Ku poles lagi alis mataku, hidung, telinga, jidat, tangan sampai betis. Wow, betapa cantiknya wajahku malam ini. Pasti ku terpilih jadi ratu. Aku berbisik dalam hati, mungkinkah ini kan terjadi sesungguhnya? Ku pun bersorak, lompat kegirangan, tapi ku terjatuh dari kursi goyang, kiranya ku mimpi. Jadi ratu sejagat semalam. Aku pun bersorak, lompat kegirangan, tapi ku terjatuh dari kursi goyang, kiranya ku mimpi. Subuh, jadi ratu sejagat semalam. Jadi ratu sejagat semalam. Jadi ratu sejagat semalam. Luar biaso bana. Queen, siko dulu, sayang. Ko nyo ratu sejagat tu di sana. Anda pindah samalam doh, yo, bana-bana ratu sejagat nyo gitu. Luar biaso bana. Queen, iya Queen, sebenarnya Keke Queen. Keke Queen. Oh, namanya Keke Queen. Luar biaso bana di sana. Dengan suara-suara centilnya di luar biaso bana. Jadi di sana beko awak akan ngobrol-ngobrol baliak basamo Keke Queen, basamo Kio, basamo si kembar dan juo basamo Queensa beko. Jadi di sana jan kama-kama, tetap di Kucinan Minang, Puta Lagu Ciek Uda. Kita berjumpa kembali dalam Sumara Islam. Alhamdulillah, sajuak di hati. Pemimpin pilihan adalah pemimpin yang akan selalu mengutamakan rakyatnya. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya setiap orang beriman adalah saudara. Kehidupan rumah tangga yang tidak pernah memiliki konflik adalah kehidupan rumah tangga Rasulullah bersama Siti Khadijah. Jangan lupa saksikan Sumara Islam setiap hari pukul 8.30 pagi hanya di Padang TV. Sajuak di hati. Sumbar rancak bana. Nah, di situlah saya. Maksudnya apa? Saya kan bukan paranormal gitu. Upload itu pertama kali film. Atau gimana ini? Kita sendiri ada di nasional juga. Sama kami dalam Sumbar Rancak Bana. Hoy pare, pakinggan niyo ko. Eto nang tunay na Pilipino. Galing sa baryo Sapang Bato. Pumunta ng LA, nagtrabaho para makatulong sa nanay. Dahil sa hirap ng buhay, pero masaya pa rin ang kulay. Pag kumain, nagkakamay. Yung kanin, chicken adobo. Yung balot, binibenta sa kanto. Tagay mo na nga ang baso. Pare ko, inuman na tayo. Pilipino, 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 Pilipino. Bebo, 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 be. Ikaw ang aking bebo, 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 be. Ikaw ang aking bebo, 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 be. Ikaw ay Pilipino, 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 Pilipino. Masdan mo ang magagandang dalaga. Nakakagigil ang beauty mo talaga. Lambing hindi nakakasawa. Ikaw lang ang gusto makasama. Yung bahay o kubo, pag-ibig mo ay totoo. Puso ko'y laging kumikibo. Wala kang katulad sa mundo. Kung Pinoy ka, sigaw na. Sige, kung maganda ka, sigaw na. Sige, kung buhay mo'y mahalaga. Sige, salamat sa iyong suporta. Pilipino, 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 Pilipino. Bebo, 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 be. Ikaw ang aking bebo, bebo, Oke, itu nyo dunsanak. Ikaw ang aking bebo, Alah. Bebo, bebo, Siko sayang marapat. Nah, ko nyo si kembar etek. Iko sia namonyo tadi, sayang? Saren. Kamu? Oh, iko yang Saren, iko yang Serel. Jadi, dua model cilik kita luar biasa. Ah, silakan duduk, sayang. Ayo duduk. Nah, silakan duduk. Jadi kita akan lanjut ngobrol-ngobrol. Beko jan, kalau lamo bana musiknyo dunsanak, etek lo yang fashion show situ beko. Jan lai, ndak lamo dicaliak lo. Nah, kita lanjut ngobrol-ngobrol dulu ke Quinsa lah, nak. Quinsa si cantik abang none, bantuak none-none Jakarta, Quinsa kini ya. Quinsa umurnya berapa tadi? 8 tahun. 8 tahun, pinjam mic-nya, sayang. Oke, terima kasih. 8 tahun, Quinsa sekarang selain nari kayak gini, kesibukannya apa? Model. Model aja. Masih sering ikut ajang-ajang model nggak? Masih. Masih kemarin terakhir ikut event apa? HBT. HBT di mana? Di pondok. Oh, di pondok, acara HBT di pondok. Menang nggak? Menang. Juara berapa? Juara tiga dan dua. Juara tiga dan dua. Kok bisa dua juaranya? Itu eventnya apa aja? Yang baju gaun yang untuk anak. Untuk anak juara tiga. Yang satu lagi? Pakai mic-nya, sayang. Satu lagi, baju Cina. Oh, baju Cina. Oh, berarti kemarin ikutnya pas Imlek ya? Enggak. Oh, enggak. Berarti event HBT-nya baru tahun 2022 ini? Oh iya, oke. Luar biasa. Queensa ini bisa nyanyi, bisa nari, bisa model. Ah, kita lanjut ke si kembar ngobrol-ngobrolnya. Boleh pinjam mic-nya? Di sana Etek lupo lo baliak, Etek tanyo namo baliak lo. Tadi ini siapa? Sarel. Serel. Oh, Serel. Serel. Serel umurnya? 7. 7. Berarti sekarang selain model, ikut apa lagi? Model aja? Iya. Iya. Ini ikut model ini emang bakat atau disuruh mama? Emang pengen? Iya. Emang pengen. Jadi nak di sana si kembar ko, Etek caliak wajahnyo kayak India-India gitu wajahnyo di sana. Kita tanya ke Saren. Saren, ya Saren ya, Kak, ya. Oh, jadi Saren ini kakaknya dari Serel. Oh iya, berarti umurnya sama-sama 7. Sekolahnya di mana? Pakai mic-nya, sayang. Bungo Pasang. Oh, sekolahnya di Bungo Pasang. Oh, kalau kakak, selain model, ada ikut yang lain nggak? Oh, enggak, berarti emang masih fokus ke model aja ya. Udah berapa lama kakak ikut model? Pakai mic-nya, sayang. Udah lama. Oh, udah lama. Udah dari kelas berapa? Apa? Oh, baru. Si kakak kembar ko masih agak malu-malu ngobrol samo Etek di sana. Awak lanjut ngobrol samo Keke Queen, si ratu sejagat kita. Cantik bana nyo Keke Queen. Kak Keke, Kak Keke, udah berapa lama nih ikut nyanyi kayak gini? Nyanyinya kalau suka udah dari kecil sih, Kak, tapi kalau udah les, ikut les nyanyi udah dari umur 9. Berarti nyanyi ini emang ikut les berarti ya? Iya. Sampai sekarang masih ikut les? Masih. Masih. Selain nyanyi kan ada kesibukan lain nggak? Kayak nari, model mungkin? Iya. Oh iya. Berarti model masih aktif juga? Model udah lama enggak sih. Oh gitu. Kalau nari? Nari juga. Berarti emang sekarang fokusnya ke nyanyi aja? Sekolah aja. Nyanyi sama sekolah aja ya. Nah, kapan terakhir ikut event-event nyanyi, model? Kapan terakhirnya, Kak Keke Queen? Gak ingat juga sih, Kak, udah lama. Udah lama. Kalau nyanyi gimana? Nyanyi 2022 ini ada sih kemarin. Oh, ada kemarin. Berarti emang karena diasah ya, baru berani untuk tampil berarti ya? Iya, dari kecil sebelum les pun udah tampil. Oh, udah tampil. Nah, untuk nyanyi, nari sama model kayak gini tuh emang kemauan Keke atau disuruh mama nih? Ya, kemauan sendiri. Kemauan sendiri ya, karena emang udah ada bakat dari kecil. Ya, luar biasa. Luar biasa dunsanak adik-adik awak ko. Lanjut ke sang mahkota kita. Ada Kio. Kio, cantik. Kio umurnya berapa tadi? 7. 7. Berarti Kio sekarang kelas berapa? Kelas 1 ya? Iya. Oh iya. Sekolahnya di mana? SD Dek. SD Dek. Oh iya. Berarti Kio emang fokus ke model aja? Enggak. Enggak. Terus selain model apa? Nari. Nari, nari juga. Narinya nari apa? Udah bisa apa aja? Nari piring. Nari piring. Ini kemarin event yang HPT, HBT, HBT ya? HBT, HPT? Oh gitu ya. Ini kapan terakhir ikut, sayang? Apa, Kak? Kapan terakhir ikut ini? Juaranya ini bulan berapa ikutnya? 2020. Oh, 2020. Oh, 2021 ya, Kak Queen saya. Oh, 2021. Ih, masih malu-malu. Ini bagus loh mahkotanya. Beko Etek salang untuk bafoto ya, ke sana. Kak Kio ini ikut-ikut model, ikut nari kayak gini emang kemauan dari hati atau disuruh mama ini? Kemauan dari hati. Udah berapa lama ikut kayak gini, sayang? Udah lama. Dari umur berapa? Umur 6. Dari umur 6 tahun. Berarti ini ikut manajemen-manajemen sanggar gitu nggak sih? Iya? Iya. Oh iya. Kakak yang kembar ikut manajemen sanggar gitu juga nggak? Oh enggak, emang berarti emang latihan modelnya di rumah aja ya, fashion show-nya ya? Oh gitu. Nah, luar biaso bana dunsanak, si kecil-kecil cabe rawit gitu. Etek alah jadi induak lado, ndak jo padeh-padeh tu gitu kan. Etek lado gadang tapi ndak rawit doh. Nah, dunsanak, itu luar biaso bana penampilan dari adik-adik awak, dan masih ado penampilan yang alun awak tampilkan, beko akan awak caliak samo-samo. Nah, untuk dunsanak yang bergabung via telepon dan via WA, itu Etek ingekan baliak di nomor 08116610007. Untuk WA di nomor 082280975755. Etek nio angkek dulu penelpon, alah ado yang masuak atau alun ko. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Alun ado yang masuak lai doh, awak lanjut ke WA dulu yo, dunsanak. Wah, lah banyak WA Etek yang masuak ko. Assalamualaikum, Etek. Waalaikumsalam, Kucindan Minang, puta lagu ciek, Etek. Jadi, untuk dunsanak di Tiku Pariaman. Salam-salam ciek, Tek, untuk dunsanak di Tiku Pariaman, khususnyo untuk dunsanak di Padang Kajai. Kalau ado lagu slow rock Minang atau remix Minang, ndak baa juo doh, Tek. Rancak-rancak bintang tamu mah, Tek. Suaro keke rancak, Tek. Semoga anak-anak talenta di Padang dan Sumbar menjadi bintang sadoalahnyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oh, masih ado iko. Assalamualaikum, Etek. Waalaikumsalam. Intan dari Pekanbaru. Oh, iko dari Pasiah Sabalah, minta lagu Minyak Abih Samba Tak Lamak, minta salam dari Intan di Pekanbaru. Puta lagu ciek, Etek, lagu nomor 6. Salamnyo untuk Etek dan semua kru. Puta lagu ciek, Etek, judulnyo Ratu Sikumbang. Iko Yal di Lubuak Buayo di Geri Permai. Jadi, Huda Yal. Salanjutnyo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Puta lagu ciek, Etek, Ratok Pasaman dari Syahrial di Geri Permai. Jadi, ada salam dari Gea untuk Etek. Tarimo kasih banyak, Gea. Puta lagu Piak Isil ciek, Etek, Tak Tuntuang dari Enek Paping Jopul. Jadi, Enek Paping, beko Etek putaan. Assalamualaikum, Etek. Waalaikumsalam. Minta lagu ciek, Tek, judulnyo Ratok Pasaman. Tarimo kasih, Etek. Banyak yang minta lagu Ratok Pasaman ko, kayaknyo beko best seller lah Ratok Pasaman ko. Dan juo ado yang minta lagu Minyak Abih Samba Tak Lamak dari Intan di Pakanbaru. Jadi beko Etek putaan, dunsanak. Iko dari Helen Nadar Anandean, ceknyo. Jadi, beko Etek putaan lagunyo yo, dunsanak. Yo, itu WA yang masuak ka HP Etek, dunsanak. Etek cubo angkek panelpon, alah ado yang masuak atau alun. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Kucindan Minang. Halo, assalamualaikum. Nah, alun ado panelpon yang masuak lai doh, dunsanak. Itu WA yang masuak, alah Etek bacoan pulo. Jadi, untuk dunsanak Etek ingekan baliak yang nio bergabung via telepon atau via WA, itu bisa sajo langsung di nomor 08116610007. Dan juo untuk di WA, dunsanak bisa langsung sajo di nomor 082280975755. Awak cubo baliak angkek panelpon dulu, apokah alah ado yang masuak iko atau alun. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Tidak ada yang masuk, dunsanak. Nah, karena tidak ada penelpon, awak nio caliak lah bakat dari adik-adik awak ko baliak, dunsanak. Jadi, kito caliak lo bakat dari Quinsa. Silakan, Quinsa, tari piriang. Bukannyo tabek sumbarang tabek, ondeh tuan oi, tabek banamo si tabek gadang. dunsanak, ado Quinsa dengan tari piriangnyo. Panek? Ndak sasak angok? Oh, indak. Nah, jadi dunsanak jan kama-kama, etek beko akan baliak-baliak. Jadi etek nio putar lagu dulu, tetap di Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Sumbar rancak bana. Nah, di situlah saya. Maksudnya apa? Saya kan bukan paranormal gitu. Upload itu pertama kali film. Atau gimana ini? Kita sendiri ada di nasional juga. Sama kami dalam Sumbar Rancak Bana. Kita berjumpa kembali dalam Sumara Islam. Alhamdulillah, sajuak di hati. Pemimpin pilihan adalah pemimpin yang akan selalu mengutamakan rakyatnya. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya setiap orang beriman adalah saudara. Kehidupan rumah tangga yang tidak pernah memiliki konflik adalah kehidupan rumah tangga Rasulullah bersama Siti Khadijah. Jangan lupa saksikan Sumara Islam setiap hari pukul 8.30 pagi hanya di Padang TV. Sajuak di hati. Ingat, mulai bulan Februari 2022, Padang TV hadir di channel digital. Siaran televisi digital mudah diakses. Tambahkan set-top box pada televisi analog Anda. Nikmati tayangan berkualitas dengan gambar dan suara terbaik di siaran digital Padang TV. Perlengkapan set-top box bisa Anda dapatkan toko-toko elektronik terdekat. Televisi digital, bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Mari sukseskan migrasi televisi analog ke televisi digital. Yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call. Padang TV, tangguh di era digital. I noticed you, you saw the sign. Come over here, let me make you mine. Let me make you mine. You like my smile, I like your style. You like the glamour, I like your manner. Boy, stop the banter. ngobrol. Ah, jadi itu adalah penampilan bakat dari Kio Valencia, pemegang juara satu dengan mahkota yang ulala-ulalanya di sana. Nah, di sana, itu ndak taraso doh, mungkin di penghujung acara, Tek ni masih lanjut ngobrol-ngobrol dulu samo adiak-adiak awak ko. Nah, Tek ni yang baliak ngobrol samo Quinsa. Boleh pinjam mic-nya, sayang? Nah, Quinsa. Nah, Quinsa, apa nih harapan Quinsa ke depannya? Mau Om Quinsa. Mau apa, sayang? Lihatnya ke kamera. Ayo. Semoga Quinsa sukses terus. Amin. Nah, cita-cita Quinsa apa? Mau jadi dokter. Mau jadi dokter, mau jadi dokter. Berarti besok kalau udah SMA mungkin udah harus meninggalkan dunia permodelan, jadi fokus dengan pelajaran IPA, ya kan? Kita lanjut ke kakak Sarel, ya. Sarel, ya? Ya, Sarel. Nah, Sarel, ke depannya mau gimana nih? Cita-citanya apa? Dokter. Oh, jadi dokter juga. Nah, ke depannya Sarel mau nambah ikut model atau nyanyi nggak? Iya. Oh iya, jadi mau nambah-nambah bakat yang lain ya. Nah, kalau ke kakak Saren, Seren atau Saren tadi? Saren. Saren. Nah, Kak Saren, abis ini mau kesibukannya mau ngapain nih? Mau fokus ke model aja atau mau nambah kegiatan lain nggak nih? Model. Oh, model aja. Kak Saren cita-citanya apa? Dokter. Dokter juga. Banyak yang nio jadi dokter kini di sana. Jadi untuk pemerintah silakan buka lowongan dokter sebanyak-banyaknya karena banyak calon dokter-dokter muda gitu. Ha. Kita lanjut ke kakak Keke Queen, si ABG cantik lah tu sejagat. Nah, Kak Keke, ke depannya harapannya apa nih? Harapannya sukses terus, terus lebih nambah ngasah ilmu lagi. Oh gitu. Mau fokus ke nyanyi aja atau mau aktif lagi nggak di nari sama modelnya? Insya Allah. Insya Allah. Oke, cita-citanya apa nih, kakak Ratu Sejagat? Mau jadi dokter hewan. Oh, mau jadi dokter juga tapi dokter hewan gitu. Kok jadi dokter hewan? Kenapa? Ya, pengen membantu hewan-hewan yang terdampar. Oh gitu. Berarti kakak Keke ini pecinta hewan ya? Punya binatang peliharaan nggak nih di rumah? Punya. Punya apa? Kucing? Oh iya, berapa ekor? Satu sih, tapi udah melahirkan. Oh, lagi melahirkan. Oh gitu. Karena dokter hewan ko cukup langka ya di sana ya. Berarti besok jadi dokter hewan bisa buka pet shop ya. Oke. Nah, kita ke Kio. Kio, harapan ke depannya apa ini, sayang? Lebih sukses. Lebih sukses. Habis itu apa? Itu aja? Iya. Oh iya. Nah, cita-citanya apa? Dokter kecantikan. Oh, dokter kecantikan. Oh, dokter spesialis kulit dan kecantikan. Luar biasa. Berarti besok bisa buka klinik kecantikan ya? Ya. Nah, bisa di sana si Kio ko jadi dokter kecantikan, tetek lah keriput gitu. Lah bara tahun lai tu yo. Kini umurnya 7 tahun ya? Iya. 7 tahun, sekolah dokter 6 tahun, spesialis 6 tahun, 12 tahun. Nah, berarti tamat SMA umur 18 tambah 12, umur 40, itulah jadi dokter spesialis gitu. 40 tahun lai umur etek. Onde alah 65 di sana, Masya Allah, ndak talok doh. Tu ndak bisa etek perawatan, ya lah payah kalau keriput tu nak, onde. Mudah-mudahan sukses ya ke depannya untuk adik-adik ya. Kio mau kirim-kirim salam nggak nih? Kirim-kirim salam mungkin ke teman-teman atau ke mama, ke papa, ke siapa? Oh, nggak mau kirim salam. Kalau Kak Keke Queen mau kirim salam nggak? Ya, kirim salam buat teman-teman, teman-teman sekolah, buat mama, papa, buat saudara-saudara juga, terus buat kakak. Oh, makasih. Buat kru-kru yang lain. Oke, terima kasih. Nah, kakak-kakak yang kembar ini mau kirim salam ndak? Nih, Kak Serel dulu mau kirim salam? Iya. Kirim salamnya buat siapa, sayang? Buat siapa kirim salamnya? Buat kakak, mama, papa. Oh iya. Oke, udah diwakilin sama si kembar ini ya. Lanjut ke Kak Quinsa, pinjam mic-nya, sayang. Kak Quinsa mau kirim salam nggak nih? Mau. Mau kirim salam buat siapa, sayang? Papa, mama, kakak, abang. Oh gitu, udah itu aja ya. Oke, itu aja. Mudah-mudahan ke depannya adik-adik ini makin sukses, makin luar biasa, dan mengharumkan nama Minang, pastinya nama Sumbar, Sumatera Barat. Dan mudah-mudahan akan lahir juga talenta-talenta baru. Nah, dunsanak, karena tidak terasa, alah habis jam durasi kita, dunsanak, jadi Etek dan kru yang bertugas pamit undur diri, dunsanak. Mohon maaf kalau ado kato-kato nan salah, mohon maaf Etek kalau ado telepon dunsanak yang indak taangkek, WA dunsanak yang indak Etek bacoan, ya, Etek mohon maaf. Dan juo dunsanak Etek ingatkan untuk dunsanak yang nio datang ke Padang TV, nio promosi album, nio buek iklan, nio acara baralek atau acara-acara spesialnyo diliput dek Padang TV dan menghadirkan artis-artis Padang TV. Ah, dunsanak bisa langsung kontak nomor ko yo dunsanak. Yo, kalau dunsanak nio batamu artis-artis Padang TV, ya. Nio acara baraleknyo diramian dek Etek dan kawan-kawan lainnyo, silakan kontak nomor di bawah ko. Atau dunsanak bisa juo follow Instagram Padang TV dan juo follow Instagram KucindanMinang_PadangTV. Nah, terakhir, Etek pamit undur diri dunsanak. Maaf kalau ado kato-kato nan salah. Tetap saksikan Kucindan Minang Senin sampai Jumat hanya di Padang TV jam 1 sampai jam 3. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir, awak saksikan penampilan dari Keke Queen. Silakan. Dek kiki indak talayokkan, jauah rantaunyo nak rang Minang. Di baliak